Tiang malih pisan. Terus, maju. Sané tresna-tresna sihin titiang. Ring galahé mangkin titiang kapakasura saha kasumangutang wénten pangening-ening sapa aji panyuwagata atur-atur pangaksama samatra. Sakémaon sadurung titiang matur-atur, lugranin riin titiang ngarcana sarining pamidi, mapiranti nyakupang kara kalih. Sané sareng sami panggihin titiang pada kenak rahajeng, rahayu, labdakara lulut asih, tan kahanan dening kasukawan ri sajeroning swawisma angga duwé suang-suang. Majanten sampun sapangrauh Ida Dané sareng sami, iringan titiang nodia pinaka saksi ring tri upasaksi, tansah ngrema ngrenemin sopakaraning yadnya. Ring kaledangan Ratu Ida Dané para atiti sareng sami sampun prasida rauh sakadi mangkin. Sané menggah ring adnyana, yang langkung tuna luwih doh ring sané mawasta sampurna titiang matur-atur, samaliha antuk genah wantah sakadi asapuniki kawéntenannyané. Sangkaning pranami manah kawéntenan. Inggih, para atiti sareng sami sané Ida Betara Betari, Déwata Déwati sané malingga linggih ring parhyangan titiang. Upakara sané kamargiang titiang prasida mamargi antar. Tur maning napi sané dados pangaptian ring keluarga titiang sareng sami prasida madaging. Inggih, Ratu Ida Dané para atiti sané mustikayang titiang. Riantuka upakara sané kamargiang titiang sampun prasida madaging, sampun prasida mamargi sakadi asapuniki, sampun kalah kala désa, panemayan titiang jagi pacang ngaturang Ida Dané boga samatra. Sakémaon ampura pisan nyoda Ida Dané sareng sami. Kirang langkung tuna luwih, doh ring sané mawasta sampurna. titiang masoda ledang Ida Dané ngamperayang. Inggih, wantah sakadi asapunika atur-atur titiang sané mangkin, santi, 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 om. Inggih. BBMM lagi ngaturang sembah.